Alcohol get plenty problem for people body, dem no know. So today, I wan come tell you about all the dangers of alcohol in the body, all the wahala wey alcohol dey do. Number one, wetin be alcohol? What is alcohol? Alcohol na toxin. People go dey vex say, "But I hear say alcohol is good for the heart." Na lie, and let's go. Number one, if you take alcohol, alcohol can affect your brain. Alcohol can affect your memory, wey be say you no go dey remember things. Man, if alcohol wan give you problem, this alcohol no be today. E go take time before e spoil your body. So you wey dey drink alcohol, continue. Alcohol fit affect you, wey be say you go come dey forget things, forget, forget things. Alcohol fit affect your heart, wey be say e fit come give you heart problem. You fit get hypertension. You fit get other problem inside your heart. Your heart no go dey work well. You no go know say na you use your hand scatter your heart. You go come dey sick, dey cry. Everybody go dey laugh you. Na you scatter your heart because of alcohol. You no know. I dey give you example o. Alcohol fit scatter wetin again? E fit scatter your liver. If you no dey careful, e go give you hepatitis. If you no dey careful, alcohol go give you wetin we dey call fatty liver disease. If e give you fatty liver disease, small small, e fit enter, your liver fit fail, you fit get liver failure. Alcohol fit give you cancer. This cancer, e fit give you liver cancer, e fit give you cancer of the body, e fit give you esophageal cancer, and plenty, plenty cancer alcohol fit give you. If you dey see me for the first time, my name na Dr. Frederick Kunugbohai. I be licensed medical doctor. I dey make health videos as simple as ABC for you in Pidgin English. For here, na teach I dey teach. I no dey give number o. Nobody, you no dey call me o. I no dey private chat anybody o. If you get sickness, you get problem, go hospital, go see your doctor o. Here na teach I come teach. Thank you. If you dey vex say I talk about alcohol, why you dey vex? Wetin you fit do? Kai, you can't do anything. Another thing again wey alcohol fit do, alcohol can affect your reproductive system. Fine girl, you dey drink alcohol anyhow. You no know say alcohol fit give you hormonal imbalance. Your hormone no go balance again because of the alcohol wey you dey drink. For some women, e fit affect their period. Dem no go know say na the alcohol wey dem drink. For some other men, e go come affect their gbola. Your gbola no go fit dey stand well well again. You no go fit perform. But you wan tell me, our forefather was drinking alcohol. Dem dey drink am. Na the same body wey your forefather get, na you get. Na the same food wey your forefather chop, na you chop. You get power like your forefather. E no be you dey complain of body pain, body pain up and down. So please keep quiet and listen. All these things, alcohol go do am for the body. As a matter of fact, dem don talk am say alcohol is not safe in any amount. If you vex, you vex. You vex. Alcohol again can affect your bone. E fit make your bone weak. Alcohol can affect your immune system, wey be say your immune system no go come get power again. You fit come dey get sickness, sickness every time. Alcohol fit affect you, fit give you obesity for belle. Your belle go come dey swell up, go dey swell up. People go dey hail you say you dey enjoy life. Brotherly, you dey kpai small small. Now, you dey complain plenty o. Alcohol can give a lot of problem. But you dey drink alcohol, you wan stop. We go beg you, if you dey take five bottle, reduce am to three, maybe two, small small one, you can get there. Somebody wan come tell me, "But I hear that if you drink alcohol, it is good for the heart." Ta! If you want to help your heart, my guy, exercise, na im go help your heart. If you want to help your heart, wetin make you do again? Eat what? Eat healthy diet. If you want to help your heart, reduce what? Reduce salt intake. Na these ones go help your heart. All those talk of what about this time, alcohol, e help my heart. Oh, yeah, my brother, na lie o. Those studies na old school study. Current study now, today, today of July 2024. Today is what? Today is 15th of July, e don talk say that thing na lie. So alcohol no get benefit, e go damage your life. E clear abi e no clear? If e pain you, oh baby, e pain you. You cannot do anything. Alcohol can affect your brain. Alcohol can give you anxiety. Alcohol can give you depression. Wey be say when you drink am finish, you go say, "Ah, e dey make me high, e dey keep me in the mood." But after a while, when e comot, you go come dey depressed. Your mood go come go down. You go come dey feel sad. Some people, alcohol don affect their job. Dem go go office, dem go go dey drink for office, dem go come catch dem, say this person don drink, dem come sack dem. So alcohol is not safe for you. E clear abi e no clear? Put am in the comment section. I go always tell you, good life na wetin? Good life na sense o.